Di dunia yang terus meninggi, di mana kota-kota berlomba menyentuh langit dengan baja dan kaca, masih ada kota-kota yang memilih cara berbeda untuk menjadi indah. Mereka tidak mendominasi alam, mereka berdiri di dalamnya, dipagari gunung, dipeluk lembah, disentuh laut, danau dan sungai, dan diselimuti kabut. Kali ini kita tidak mencari kota paling modern. Kita mencari kota yang membuat manusia merasa kecil dan bersyukur. Inilah kota terindah di dunia, bukan karena kemegahannya, tetapi karena kedekatannya dengan bumi. Lucerne. Lucerne berdiri di tepi danau yang tenang, seperti cermin yang memantulkan langit Alpen. Pegunungan mengelilinginya, tidak mengancam, tetapi menjaga. Airnya jernih, hampir tanpa suara. Di musim dingin, salju turun perlahan dan mengubah kota menjadi hamparan putih yang sunyi. Di musim panas, cahaya matahari memantul lembut dari permukaan danau. Gunung Pilatus dan Rigi menjadi latar yang selalu hadir dalam diam yang kokoh. Lucerne tidak terasa tergesa. Ia bergerak seirama dengan alam yang mengelilinginya. Florence terletak di lembah yang hangat, di apit perbukitan Tuscany yang bergelombang lembut. Sungai Arno mengalir pelan, membelah kota tanpa suara keras. Atap-atap merah membentuk hamparan warna tanah yang menyatu dengan lanskap sekitar. Ketika matahari terbenam, seluruh kota seolah menyala dari dalam. Kabut pagi kadang menggantung rendah di antara kubah dan menara. Perbukitan di kejauhan berubah warna mengikuti musim. Florence tidak hanya indah karena bangunannya, tetapi karena ia tumbuh dari lembah yang subur dan tenang. Valparaiso berdiri di lereng-lereng curam yang langsung jatuh ke Samudra Pasifik. Bukit-bukitnya tidak rata, tidak halus, dan tidak pernah benar-benar jinak. Rumah-rumah warna-warni menempel pada tebing seperti mozaik hidup. Laut membentang luas, dalam, dan tak terhingga. Angin asin berhembus hampir setiap hari, membawa aroma ombak dan kayu tua. Dari ketinggian, kota tampak seperti susunan tangga menuju cakrawala. Saat malam turun, lampu-lampu menyala mengikuti kontur bukit. Valparaiso adalah kota yang menerima ketidakaturan alam dan menjadikannya indah. Cusco berdiri tinggi di pegunungan Andes, lebih dari 3.000 meter di atas permukaan laut. Udara di sini tipis, seolah mengingatkan bahwa manusia hanyalah tamu di dataran tinggi purba. Perbukitan coklat dan hijau mengelilingi kota dalam lingkaran yang luas. Atap-atap merah bertumpuk mengikuti kontur lembah. Saat matahari terbit, cahaya pertama menyentuh puncak gunung sebelum turun perlahan ke jalan-jalan batu
Di malam hari, suhu jatuh drastis dan langit terasa lebih dekat. Cusco bukan sekedar kota tua, ia adalah kota yang tumbuh dari tulang punggung Andes. Bukit Tinggi terletak di dataran tinggi Minangkabau, dikelilingi gunung berapi yang megah. Ngarai Sianok membelah lanskap dengan tebing hijau yang dalam dan sunyi. Kabut pagi sering turun pelan, menyelimuti lembah dan pepohonan. Gunung Marapi berdiri kokoh di kejauhan, mengawasi kota tanpa suara. Udara di sini sejuk, bahkan ketika wilayah lain di Sumatera terasa panas. Rumah gadang dengan atap melengkung berdiri serasi dengan lanskap. Bukit Tinggi bukan kota besar metropolitan. Ia adalah kota yang bernafas bersama pegunungan. Cape Town. Cape Town terletak di kaki Table Mountain yang datar dan monumental. Gunung itu berdiri seperti dinding batu raksasa di belakang kota. Di depannya, Samudra Atlantik membentang biru dan dalam. Angin laut berhembus kuat, membawa aroma asin yang segar. Awan sering membentuk taplak meja putih di puncak gunung. Pantai, tebing, dan perbukitan bertemu dalam satu cakrawala. Kota ini modern, namun selalu berada di bawah bayangan alam yang besar. Cape Town adalah keseimbangan antara darat, laut, dan langit. Granada. Granada berdiri di kaki pegunungan Sierra Nevada. Di musim dingin, puncaknya bersalju. Di musim panas, udara hangat menyelimuti kota. Lembah dan kebun zaitun mengitari wilayah sekitarnya. Cahaya matahari Andalusia jatuh lembut di antara bangunan batu. Dari bukit-bukit sekitar, kota terlihat seperti permata di tengah lanskap kering yang indah. Langitnya luas dan terbuka. Granada terasa seperti kota yang dijaga pegunungan, sunyi, hangat, dan penuh sejarah. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro adalah pertemuan antara daratan dan samudra yang tak pernah benar-benar diam. Gunung-gunung granit bangkit dari tanah seperti pahatan purba, mengawasi kota dari ketinggian yang sunyi. Pantai membentuk lengkungan lembut, sementara ombak Atlantik berdenyut perlahan di bawah cahaya tropis. Di antara lekukan alam itu, kota tumbuh, mengikuti bentuk bumi, bukan memaksanya. Saat senja tiba, warna emas menyapu lereng, gedung, dan laut sekaligus. Awan rendah kadang turun, menyentuh puncak Corcovado, lalu menghilang pelan. Rio bukan sekadar kota pesisir. Ia adalah kota yang hidup di antara kekuatan alam yang besar dan tetap berdiri dengan anggun.
Innsbruck. Innsbruck berada tepat di jantung Alpen Austria. Pegunungan tinggi mengelilinginya hampir tanpa celah. Di musim dingin, lereng berubah putih dan sunyi. Kereta gantung membawa manusia dari pusat kota langsung ke dunia salju. Sungai Inn mengalir jernih melewati jantung kota. Langit biru musim panas kontras dengan puncak tajam di sekelilingnya. Innsbruck bukan kota yang melawan alam. Ia hidup di tengahnya. Vancouver berdiri di antara hutan lebat, pegunungan, dan Laut Pasifik. Gunung bersalju terlihat jelas dari pusat kota. Hutan cemara masih tumbuh rapat di pinggiran urban. Kabut pagi sering melayang di atas teluk. Air laut memantulkan cahaya perak saat matahari terbenam. Di musim gugur, dedaunan berubah warna dramatis. Vancouver terasa modern, namun tetap dikelilingi alam liar. Ia adalah kota yang tidak pernah sepenuhnya terpisah dari hutan. Naples berdiri di bawah bayangan Gunung Vesuvius. Teluk Napoli membentuk lengkungan yang memikat. Gunung berapi itu hadir sebagai pengingat kekuatan bumi. Laut biru berkilau di bawah sinar matahari Italia Selatan. Perbukitan mengelilingi kota dengan lekukan lembut. Senja di teluk terasa hangat dan dalam. Napoli hidup dengan energi, namun selalu ditemani alam yang megah. Keindahannya lahir dari kontras antara api dan laut. Annecy terletak di tepi danau jernih di kaki Alpen Prancis. Airnya bening, memantulkan gunung seperti lukisan sempurna. Pegunungan mengitari kota dengan ketenangan kokoh. Kabut tipis sering muncul di pagi hari. Di musim dingin, salju turun perlahan di atap dan pepohonan. Di musim panas, danau berubah menjadi biru terang yang hidup. Annecy terasa lembut dan teratur. Kota ini berdiri dengan harmoni yang sunyi. Trabzon menghadap Laut Hitam dengan latar perbukitan hijau. Hutan lebat menyelimuti lereng yang mengitari kota. Kabut sering turun, membuat garis cakrawala tampak samar. Pegunungan Pontic berdiri tak jauh dari pantai. Udara terasa lembab dan sejuk. Trabzon bukan kota yang ramai gemerlap. Ia adalah kota yang sunyi di antara hutan dan laut. Shimla berdiri di lereng Himalaya bagian barat. Bangunan mengikuti kontur bukit yang curam. Kabut pagi turun pelan di antara pinus dan sedar.
Di musim dingin, salju menyelimuti atap dan jalan. Udara sejuk bahkan ketika dataran rendah India terasa panas. Dari kejauhan, kota tampak seperti bertumpu pada awan. Shimla terasa jauh dari hiruk-pikuk besar. Ia hidup di ketinggian yang sunyi. Guilin. Guilin dikelilingi bukit karst yang menjulang tak biasa. Formasi batu itu tampak seperti lukisan tinta Tiongkok kuno. Sungai Li mengalir lembut di antara puncak-puncak aneh itu. Kabut tipis sering menari di sela-sela batu kapur. Di musim hujan, lanskap menjadi lebih hijau dan hidup. Di musim dingin, suasana terasa lebih sunyi dan kontemplatif. Guilin tidak memaksakan keindahannya. Ia berdiri sebagai keajaiban geologi yang mengelilingi kota. Mostar terletak di lembah Sungai Neretva yang jernih. Perbukitan Balkan mengitari kota dengan lembut. Air sungai berwarna hijau toska yang memikat. Langit Balkan terasa luas dan terang. Musim panas menghadirkan cahaya hangat yang panjang. Musim dingin membawa kabut tipis di atas lembah. Mostar terasa kecil di antara bukit, namun penuh karakter. Ia adalah kota yang tumbuh mengikuti aliran sungai. Medellin berada di lembah Andes yang subur. Perbukitan hijau mengelilinginya hampir tanpa henti. Kabut pagi sering turun di lereng-lereng tinggi. Suhu yang stabil membuatnya dijuluki kota musim semi abadi. Langit sering cerah dan terbuka. Lampu malam mengikuti kontur lembah. Medellin terasa dipeluk oleh gunung. Ia hidup dalam mangkuk alam yang luas. Lisbon berdiri di atas 7 bukit yang menghadap Atlantik. Sungai Tagus melebar sebelum bertemu laut. Cahaya matahari memantul hangat di dinding batu. Angin laut membawa aroma asin yang lembut. Jalan-jalan menanjak membuka panorama teluk luas. Senja di Lisbon terasa panjang dan keemasan. Kota ini tidak datar, tidak lurus. Ia mengikuti lekuk bumi yang alami. Queenstown. Queenstown terletak di tepi danau Wakatipu yang dalam dan tenang. Pegunungan Remarkables berdiri megah di belakangnya. Air dan gunung menciptakan kontras yang dramatis. Musim dingin menghadirkan salju yang sunyi. Musim panas membawa cahaya panjang dan jernih. Langit di sini terasa luas dan bersih. Queenstown hidup di tengah lanskap ekstrim. Ia kecil dibandingkan alamnya, namun tak pernah tenggelam. Tbilisi. Tbilisi terletak di lembah Sungai Kura. Perbukitan kering dan berbatu mengelilinginya.
Benteng kuno berdiri di atas tebing menghadap kota. Musim panas terasa hangat dan cerah. Musim dingin membawa udara dingin dari Kaukasus. Lampu kota menyala mengikuti kontur lembah. Tbilisi hidup di antara Eropa dan Asia dan di antara gunung-gunung yang diam. Guanajuato. Guanajuato tersembunyi di lembah sempit yang berliku. Bukit-bukit kering mengelilinginya rapat. Rumah-rumah berwarna cerah bertumpuk mengikuti lereng. Cahaya sore menyentuh dinding dengan warna hangat. Malam menghadirkan panorama lampu yang berkilau di bukit. Guanajuato terasa seperti rahasia yang tersimpan di antara gunung. Ia adalah kota yang tumbuh dari lekukan bumi.